Madai de Debi, boni raothai de khreptha didao. Bo nokhasao, habsao ar ora dongyaba sikhe sangsaiba. Madai slamyaba khrip khe naikhade gmang thaosise. Madai slamyaba khrip bo hambi, khrip jadi ha boni dethai, hamthai ar raothai khe nuphudu. Gibin gibin khrip jadi samphang, bongphang ar mi buthu khe Madai sangsaiba. Ode bo ha niphrang subung khe slamjenba. Bo bugung ha bar susenghi bone hang riba. Subung thihi mithijaojenyaba jakha Adam. Ode Madai sangkhreng grengsi Adam nising khaikhohi ora niphrang masainjik sangsaiba. Adam ni nobrajik ar donglugu ne khlaihi. Bo khe thiba Eve. Madai miya masainjik sangsaiba. Boni jarni saogari lai, bojang khajahi gabasi dongmane. Eden thiyaba majang siseyaba bagan ha bonsi Madai ni sgang ha khaja sise dongba. Ora dukhu giri ar thima giri. Madai Adam khe thiba, bongphang phangsini bathai khe garhi khrip bathai khe nisi jilaphudu. Thikhabo daji thihi magnayaba bathai khe nisi jikhade nisi thima. Thikhabo sainsi khali Eve khe Soitan naigrikba. Bathai khe khaohi bo jiba ar boni basainebo jiriba. Bonsi Madai khe lonyahi Soitan khe lonbani daji thiyaba khe jiba. Boni lugu lugu ning Madai jang bonsini milima baikha. Bede thikhala Madai la gathar, ar boni sgang ha phap dongphuya. Odebani Adam jang Eve Eden bagan nising Madai jang rehun jaoba. Madai khe bonsi maniyabani khlaihi elei laji numa khlaiba. Odejang Adam ar Eve ni sarik surik habsao hadali ar thima khe maiba. Thikhabo Madai de khasaoma. Bo marsi khe hamsining khasaodu. Madai bojang phaiphinhi mili dada dongsmaimane bonsini lama khurup habuba. Laisi gathar ha dukhu rijaomane hok dongyaba nising bonsini phap ar lajima khe rusamane Madai ni boni baothai khe phunuba. Boni baothai masi khe Madai gorasali Abraham ne phunuba. Abraham Madai khe lonba ar man khlaiba. Boni phrang ning khrip rajini subung khe hamthai rimane Madai grao smai khaba. Bo sarik surik gabang rinang thi smai khaba. Sagorni hajenglai banghi rinang thiba. Ar nokha saoni satrailaibo thiba kho. Madai khe Abraham lonba, olei lonbani bo khe Madai gibiyaba thihi maniba. Sainsi khali boni hukum khe manidu na maniya Abraham khe Madai khanaiba. Jarni basa khe langhi bandai rimane Abraham khe Madai saniba. Abraham mithidu, ebo basa saosi nising ning sarik surik gabang rimane Madai smai khaba. Thikhabo bo Madai khe lonba ar maniba. Odebani bo jarni basa khe Madai ne bandai rimane salai laba. Thikhabo Madai thiba, ansa khe musi dakhlai, ning ang khe khindu ar ani grao khe manidu thihi ang mithikha. Ode gabasiha Abraham melma jala masi skaihi dongba khe nuhi, Abraham bo melma jala khe remhi basani saoslaiha bandai riba. Abraham basani saoslaiha jekhali melma jala khe bandai rimane Madai riba, okhali Abraham jarni subung khe hamsining Madai khasaoba khe phunuba. Boni khasaoma de hamba bupha basa khe khasaobalaise. Gada haning gorasalirao niha Madai phunukha. Bo subung saosi gathar khe Adam ni sarik surik ni phap ni khlaihi Sthaihi rusa mane bonsini phap ar lajima khe bandai gedeba jang bo khe sere lonre, bone Madai jang milihi dongmane lama khurihi nang. Gorasalirao bo sogoyaba khe thiba, bonsine Madai sogoya haima, subung khe sogomane ar Madai ni bumu jang thaoglao sosi yawaimane. Bo phaibani maithai jang rja rijing sgang haning, sogoya khusi danglangyaba, ar boni basaoha jaginyabani basaoha gorasalirao thilangkha. Gorasali David thiba, Madai ning sogoya khe sainthilanang, ning ning ani basa se, thihi Madai ni basa thiyaba grao khe gorasali thiba. Bede thikhade sogoya Madai jang samphahi miliba khe sogoya ar raja ni khusi muluk ha sainthimane. Gorasali Isaiah thiba, Mala Gathar sao khonggini janang ar basa mainang. Boni nana de thaoglao ni graothai se. Gorasalirao sogoya Bethlehem ha hajaima thihi rebba. Ar bo Jerusalem ha bonsini raja jahi hapsengma. Bonsi rebba kho boni lugu khathik thik yaba thuthim jini khlaihi bo khe phaisengma. Gorasalirao thiba kho sogoya boni hayu khe dan rima. Gorasalirao sogoya khe marsi basa ar bo Madai ni sgang ha haphima. Ar thaoglao sosi Madai bone khrip raji buthu ni basaoha raothai rima. Maithai jang rijing gin maithai sgang ha ebo habsaoha subung saosi dongba, boni bumu jakha Jisu. Jisu ni hayu nising gorasalirao sogoya ni basaoha thiyaba japhaikha na japhaiya? Ebo film ha Jisu sere ar laisima ha rebbalai, boni khusi grao thiyaba ar dangyaba khe phunuba. Ebo film ha subung se Jisu ni saogari khe ladada phunuba. Ebo khusi khe dangmane saosibo muilo giri. Thikhabo Jisu khe subung buthu mithimane ar sling phumane ebo film khe slamba. Khasaomani Theophilus, jini bising ha belep jang rebthaoyaba jathai khe ning rgao rgao khrip khe gibi jang tharmaimane ang ninthane rebphaladu. Caesar Augustus Rome ni naisoya dongba, ar Juda ha Herod gedema raja jahi dongbani sainkhali, Madai ni daori Gabriel khe Nazareth ni mala gathar saosi niha hajaiba. Mala gathar ni bumu jakha Mary. Dakhen Mary, Madai ning khe hamjaokha. Ning saokhonggin jahi nana miya hajaima. Boni bumu Jisu thima. Olai bede japhuma, ang la gathar se. Bese gathar nini saoha phainang. Odejang nana gathar khe judao thaoyaba Madai ni basa thima, boni raji de jamdaoya. Juda raji ha bumaosi Elizabeth dongyaba ha Mary thangba. Bobo gmang thaosisi saokhonggin jahi dongba. Elizabeth. Mary. Mary ade. Masainjikrao niha ning ning hamthai. Hajai ginyaba hamthai se. Nini khurang khe ang khnaba jang ani honi nana khaja lahi baijlomba. Gabra khe ang bakhan khlailadu. Ani sogoya Madai niha ang khaja ladu. Duniphrang danang sosi ang khe hamthai gnang thima. Kaisar Augustus sani bake Nazareth ni subungrao khnala. Jar jar ni hajaithan ha khrip subungbo gebrehi thangdada bumu rephu jaoma nangma. Jar jar ni hajaithan ha khrip subungbo gebrehi thangdada bumu rephu jaoma nangma. Mary Juda ni Bethlehem ha bumu rimane basai jaginyaba Joseph jang thangba. Thikhabo Bethlehem ha bonsi dongthan maiyaba, odebani musukho ha dongma glaiba. Melma raokhiyarao bo raji ha saophao hor ha raokhihi dongba. Madai ni daori bonsi niha nujaoba ar Madai ni jidanma bonsi niha jinaphraba. Dini David ni hathan ha Khrista Gabra sogoya hajaikha. Mirong ha nana hajaiba khe naimane melma raokhiyarao gebrehi thangba, mla gathar ar sogoya hajaibani graojoma khe bonsining sainthijenba. Hapta si yahon ha nanani dara dangmani bubli sophaiba, bumu Jisu dengba, ar nana khe Gabra ne yaophamane bonsi Jerusalem ha langba. Madai khoha subung hamba ar Madai khe hamsi maiyaba dongba, bo khe Bese Gathar Khrista khe nuyasi thiya thihi grao riba. Boni bumu Simeon. Nini grao mote Gabra nini leng khe santi jang habsao gari. Bede thikhade nini goma khe ani muthai jang nukha. Ebo ansa khe Madai saikhoba. Nisi niha hamthai dongthing. Ar bonsi jekhali Mosi ni dara ha khusi buthu khe dangblai tharkha, Jerusalem nising Nazareth ha phaiphinkha. Jisu maithai 18 jaba jang Joseph jang Mary baiglaimel ni khlaihi Jerusalem ha langba. Noha phaiphinba ha Jisu khe phaiphakha baoba. Jisu phaiphaya. Bonsi Jisu khe thangphin dada naihiba. Saintham jang bo khe maiba. Madai khoha slingriyarao ar khraorao jang khamlaihi dongba khe maiba. Sere ni basa, elei singringyaba? Bo Nazareth ni jing jang thangphakha baoba. Boni mijingma khe maph khlai. Khnayarao si khrip bo gmangba. Nandao, sumjabani jing khe elei khlaiba, napha jang ang la ning khe waimu jang gmang hi smaiba. Ang khe sumjabani smaiba? Ang abai ni khusi ha dongma khe nisi tharmaiya na? Ar bo Nazareth ha bonsi jang phaikha. Grekdaokha, dedaokha, ar Madai bo subung bo bo khe hamjaokha. Lasap Tiberias maithai 10 yawaihi dongba ha, Pontius Pilat Juda ni lasap jaba ha, Herod Galili ni naisoya dongba ha, Anas jang Kaiaphas jonthaima dongba ha, Jon niha Madai ni graothai hajengling ha phaiba, ar bo Jordan gabani khrip raji ha khaslaihi baptis khlai jaodada phap rgaomane grao khe sainthiba. Nisi phap niphrang gola, baptis rijaola, Madai nini phap khe maph khlainang. Gorasali Isaiah ni laisi ha reba laining. Hajingling ha sereba jiri khaodu. Gabra ni lama slamhi deng. Bo thangmane lama bleng rila. Khrip hablai khe gablai rima. Khrip hading haji khe smai rima. Lama gugui khe bleng rima. lama bidin khe hamdao rima, ar khrip marsi Madai ni goma khe nunang. Jing snadi khlaima. Thi, jing snadi khlaima. Nisi jibu basa buthu. Ning snadi jing khe khlaima nangjaoba. Jini thire, bajang ha thangma. Sola grangin dongkhade, sola grangsi rima nangma. Sere niha giri. Sere niha jimur dong, ron ri thing. Slingriya. Jing khajna khrangyarao. Jing snadi khlaima. Daratha bangdao hi dakhrang. Ode jingla, jing snadi khlaima. Asaba niphrang bol jang rang dalaha, mosol jang saosi khebo dajosing. Mai balailai jajaola. Jing khe thi, ning ning Khrista? Ang nisi khe di jang baptis khlaidu. Sereba saosi phaidu, bode angtha gabang ning dedao. Ang boni yaphadap khrumane bo gathaya. Bo nisi khe Bese Gathar ar wai jang baptis khlai rinang. Boni ha gajaiyaba maijai dong. Mai khe gajaikhla tharhi boni maikhoha mai khe lusinang. Ar Bese Gathar bumang jang daophrilai jahi Jisu niha glaiphaiba. Sorgo nisin khurang masi thiba, "Ning ani basa khathi thekyaba, ning ani khajama." Khusi jenba ha Jisu ni maithai 30 dongba, bo Jordan niphrang Bese Gathar gablaihi phaiphinba, Bese bo khe hajeng khong ha langba, ora bo khe basain jang bisagin Soitan naigrikba, ebo bubli buthu ha bo masi jiya. Ar Soitan bo khe thiba, "Ning Madai ni basa thikhade, ebo longthai khe hon sram." Ede rebdu, hon jangse ning masi thangya, Madai ni graothai buthu jangse. Ode bo khe Soitan jikhu langhi phongsa muluk ni khrip raji khe phunuba. "Ebo khrip raothai ar khrip don nene ang rima. Ebo khrip khe ane yaophakha. Ang serene rima nangjaodu, bone riphudu. Ebo khrip bo nene janang ang khe ning bilakhade." Ede rebdu, ning Gabra nini Madai khe khlimma, ar bo khe sining manima. Odehe Soitan bo khe Jerusalem ha langhi Madai khoni bojlong ha khamriba. "Ning Madai ni basa thikhade, era niphrang birkhla, laisima gathar ha rebdu, Madai ning khe hamsisi remkhunang, edebo thidu, ning khe bonsi remkhunang, longthai lingha nini yagabo bainang niya." Laisi gathar thidu, ning Gabra nini Madai khe kha danai bai. Ode bo Nazareth ha ansa ni dongthan ha phailakha. Hoi. Hoi. Ar nalai lai ning Sabath basain ha bo sinagog ha thangba. Gorasali Isaiah ni masi bono khe phurimane bo khe jirikba. Gabra ni Bese ani saoha dong. Hamba graojama dukhisarao ne sainthimane ang khe saikhoba. Lengrao haiger jaoyaba grao khe sainthimane ar gana khe nuphin rimane ang khe bo haiba. Dukhu rijaoyarao khe gorimane ar Gabra jarni subung khe bakhali sogoma boni bubli khe sainthimane. Bo joringbi. Ebo laisi gathar ni bono dini gibi japhaikha, nisi phuriba khe khnakha. Laisi gibi japhaikha. Thikhabo, sugoya sining smai khe suri phuma. Bedehe jing mithima? Nisi sol jang ang khe thima, doctor jar khe hamridu. Nisi ang khe thima kho, ning jar hathan ha khusi dangla, Kapernaum ha dangba khe jing khnabalai. Ang nisi khe thidu, jarni hathan ha gorasali khe lamjaoya. Ebo graothai buthu jang Jisu jarning sugoya, Madai ni thao huyaba, boni subung khe sugomane haihaba, thihi mithijaoba. Jihusrao bo khe sugoya maniya. Bonsi harang khlaha nekhlama baoba. Thikhabo buthu ni gejer khe hemlanghi thanglakha. Galili ni masi thol Kapernaum ha phailakha. Roman sarao raji yaowaiba khe khrip habo mithijaodu. Dukhu nising gomane subung buthu sogoya khe waisophinba. Santhi dongtheng. Ar Gabra ning. Simon, ang khe rongha garima? Gariyama. Bo, jing khe garnang niya da? Sainlai, jing jang sainlai. Sainlai sa? Jisu, sainlai sang. Sainsi khali subung gini Madaikho ha bima thangba. Saosi jakha Pharisi, gibin jakha khajna khrangyaba. Pharisi alka ha song dada bilaba, Madai, ang ning khe hamjaoma ridu, malailai lub, man giri, gaora jabayaba ni khlaihi. Hamjaoma ridu, bo khajna khrangyaba lai ang niyaba ni khlaihi. Haptasi ha alang gen jiyahi ang bidu. Khamai phrang maji phantha ang ridu. Thikhabo khajna khrangyaba la alka ha songhi nokha saoha naikhuyahi khabao dohi dohi thiba, Madai, ang khe khasao, ang de phaphi. Ang thidu, Pharisi niyahi khajna khrangyaba Madai niha gibi jahi thanglakha. Sere subung jar khe judao rire bo hidaoma. Ar sere hidao rilare bo khe judao rima. Di thudaoyaba ha rong khe nekhlaha. Ode ning lugurao jang na remmane je saising ha. O slingriya, jing horsong bol sengba, musi maiya. Thikhabo ning thidubani, ang je saiseng ha nangla. James, John. James! John! Nisi rong khe labuhi jing khe juruphai, gebrela! Jing blaikha, gablaikha! Janangkha! Janangkha! Gabra, ani rogong ha daphai. Ang de phabi subung se. Khinma nangya. Duniphrang ning subung khe remma. Phaihi ani grao khe gainsongla, khnala, ning hayu mainang. Maiba ha ning Gabra khe smai, rogong dongba ha bo khe jirikla, bedinrao hamya lama khe garhi, ar gajai subung baothai slaihi, Gabra ni ha phaiphinla theng, bo khe bo khasao lanang. Bo phap khe maph khlainang, ning khajahi baigonang, ar santhi jang ning khe langsmainang. Nasang, bo phaidu, sophaikha. Jisu, Jisu, ani bisik masi mamang yaba khe mathang, Gabra, ning khasao, bo maithai 12 siningkho thimakha, khasaohi ang jang phaipha. Jaira, ang khe maph khlai. Jisu. Nini bisik de thikha, slingriya khe da thi phensi. Ning dakhin, lonkha ning bo hamnang. Dagara, bo thiya thuba se. Nanji, baija. Asaba khe jimari. Ang thidu. Ebo khe saosine dathi. Yahon ha khajna khrangyaba bumu Matthew Levi khajna khoni daoglab ha khamhi dongba khe bo nuba. Ang jang phaipha. Hading khroha Jisu bima thangba, ar ora horsong Madai niha biba. Nokha naihi jigin subung deglarao thihi bo bumu dengyaba khe goronba. Simon, bo khe Pithar bo thire. Andrew, boni buphlung. James, ar John, Philip, Bartholomew, ar Matthew, ar Thomas, James, Alphaeus ni basa, ar Simon Jilot thijaoyaba, ar Judas James ni buphlung, ar Judas Iskariot phainsingyaba. Dukhisarao, nisi de hamthai, Madai ni raji nisi ni ning. Sere hukhri re hamthai dong, nisi khe gablai ri nang. Duha grayarao hamthai se, nisi mini nang. Jekhali subung buthu nisi khe naisle nang, gar nang, ar musu nang, ar masi basa ni khlaihi ning khe hamya thi nang, okhali khaja ar khaja hi bai. Bede thikhade damra ha dan gede dengri du. Bosini phagrarao gorasalirao khe bo olei ning khlaiba. 60, 70, 80, 90, 100. Olei sining aniya dongba. Olei done ortho sin jadi. Duha gnang jayarao, nisi bisi khinthao sisi. Nisi nangjaobalailai dongmaidu. Bo gnang jama nangjaoya, bo birsabi. Bisi khinthai nisi duha miniyarao, nisi waimu jang gra mainang. Jekhali nisi khe hamba thinang khinthai se. Bo nisini phagrarao mosol phathirao khe olei ning thiba. Ani grao khnayarao khe ang thidu. Dusmonrao khe khasao. Naisleyarao ne hamba dangri. Sari sainyarao ne hamthai ri. Naimaiyarao ne biri. Asaba ning khe bakhaolai rikhade, saikhaosi khe bo rihakho. Ar sereba nini khot khe langkhade, sola khe bo riha. Sainjiyarao ne ning riha. Sereba nini khe langlakhade, bo khe ning dasainphinsi. Malai ne dangri, malai nine dangri ginyaba khe ning ning dangla. Khasaoyaba khe mamang khasao khala, bedehe ning hamthai maima? Phaphirao bo khasaoyaba khe khasaodu. Hamba dangyaba ne mamang dangri khala, bedehe ning hamthai maima? Phaphirao bo olei de dangdu. Bo khe da dopha. Bo bojang bede sainlai phure? Sibirba. Niya. Dusmon rao khe khasao. Ning hamba dangri. Maiphinma khe ning baoya hi. Ar ning dan gedeba khe mainang. Nisi judao thaoyaba ni sasik janang. Bo subung hamyayaba ar sikdane bo hambi. Nisi khasaolai, nini bupha khasao balaine. Jing khe soko. Bisar dakhlai, ningbo khlai jaonang niya. Da gakhlik, ningbo gakhlik jaonang niya. Maph khlai, ar ning khebo maph khlainang. Gabra, jing khe ning langsmai. Ri, ning thane bo riphinnang. Ning bede suhi riba, olai ning ningbo maiphinnang. Gana subung gana khe langsmai phuya. Bonsi gini bo longhor ha grai singma se. Sumjabani ning nuphlong ni mukhi khe naiba, jarni muthai ni mukhi khe naiya hi. Ning jing khe langsmai Gabra. Duha jing ning khe dangdu Gabra. Nini ba ning khe khrangyaba bislei khajanang. Ode Madai ni graothai khe khnayarao bisi khajanang, ar lonyarao bo. Ebo subung khe ang mithima nangjaodu. Ning bo khe ning baodu, sugoya thihi. Ebo Pharisi Jisu khe makham jimane jimaba, ar Jisu boni noha thangdada jimane khamthan ha khamba. Ansarao, phaila, nisi de thang, nisi khnakha, thang, bonsi hamsining yaoba raosabi. Era bo sungkhlaiba? Ang mithiya. Hai, bola snari khlaiba. Ebo gorasali gibi thikhade, masainjik sere bo khe dophaba mithima. Bedehe bo pap jang dongba, bo khebo bo mithima. Ang mithidu Simon, ebo masainjik sere, ang grao thaisi thinang. Rang jaoba riyaba niha subung gini lagai nangba. Saosi guphu ni rang 500, ar gibin ni 50. Gini bo suphin phuya, odebani gini ni lagai khe bo garkha. Sere bo khe khasao daoma? Ani muthe de lagai bangdao hi maph khlai jaoyaba. Nini grao jadu. Ebo masainjik khe naisang. Ning ani yaga ne di riya, thikhabo bola mudi jang ani yaga khe susahi khanai jang rusadu. Ning khudim hi ang khe lamjaoya. Bo thaoyasi ani yaga khe khudimdu. Khoro ne olib thao ning ane riya. Bola thao midimyaba jang yaga ha hudu. Ang nisi khe thidu, olai maya phunubala boni phap buthu maph jathar bani khlaihi. Sere gisa sini maph khlai jaoba, maya gisa sini phunuba. Nini phap khe maph khlaikha. Nini lonma jang ning gokha, ning khajahi thangla. Madai raji ni hamba graojma khe Jisu slingri phalangba. Rigiyarao jigin ar bese hamya niphrang hamri jaoyaba masainjikrao bo thangphaba. Magdalene thiyaba Mary, Herod ni bisar khoni dangju Susa ni bihi Joanna, ar Susanna. Herod Rom sarao Galili khe naiso raja dengyaba Jon khe jebba. Buphlung ni bihi khe dangjiba khe bo musubani khlaihi. De? Jing naikhurung daoglab ha sophaiba, mangthi bangyarao baigoba, mangthi jakha banjik basa saojangyaba. Bo khe Jisu nuhi hamsisi ning khasaolakha. Bo dolai remhi thiba, Nagadao baija, ang thidu. Ode githi baijakha. Ar bomane Jisu bo khe yaophakha. Bo khe sing, thi, ning ning saosi phaima thihi Jon thiyaba? Na sereba khe jing jonma kho? Gabra. Gabra. Baptist Jon jing khe singmane haiba, ning ning jakha saosi phaima thiyaba, na sereba khe se jing jonba? Nisi snadi khe nukha ar khnakha Jon khe sainthi. Kana nukha, khora hemkha. Ani saoha asayarao bisi khajana. Ang khe bamkhu. Phakrong akham. Duha nuphukha? Ang Jisu khe nukha. Saosi subung maimu saima thangba. Ar bo saiphlungba ha grongsi gronggin lama ha graiyaba gadap jaokha. Ar birbaiyaba dao khonjilangkha. Longthai ling ha bo graiba. Ar jekhali basla gaokha di maiyabani khlaihi khrenglanglakha. Busu ling ha graiyaba de busu phang baosi japhakha, diphung jaokha. Ar hamba ha graiyaba buphang dehi bathai thaikha, phangsi ha 100. Gabra, sumjabani subung bojom jakha ning, ning kharmin jang grao joba? Madai ni raji bising ni grao buthu khe nisi ne mithimane rikha. Thikhabo gibin ne de kharmin jang. Boni side naikhabo nuphuya, ar khnakhabo khmao hapnang niya. Kharmin ni ortho edehe. Bumu jakha Madai ni graothai. Bugrong lama ha graiyaba jakha sere khnare. Thikhabo Soitan phaihi bonsi ni khani phrang graojma khe langlare, ar lonhi komani phrang mathaore. Bugrong longthai ling ha graiyaba jakha sere graojma khe khnahi khajahi lonre. Thikhabo bonsi ni yadr giri, bonsi phongsi sining lonre. Ar jekhali naikrik phaire, bonsi graire. Bugrong busu ling ha graiyaba jakha sere khnare. Thikhabo waimu ar don ar khajama buthu diphung hi sthaire. Ar bathai miniya thaolare. Ha hamba ha graiyaba bugrong jakha sere graojma khe khnahi hamsisi khaha thathilahi manire. Bonsi bathai thaiya si gathingre. Saosibo thaophari khe masainhi khili phongya, ar basang bakhla ha dengya. Thaophari phong ha se dengma, subung phaiyarao si waijnali nuphumani. Snadi khe huihi dengba bo khe khaihonma, ar snadi khe jephongba bo khe maima, ar jnaiyaba ha labuma. Odebani girik hi gainsongla, sere niha dong bone de bangdao hi rima. Thikhabo sere niha giri, boni phrang de gisa dong baolaiyaba khebo langma. Gabra, nama jang nuphlung thu bajiya songhi dong, ning jang goron mane. Ani buma ar buphlungrao de Madai ni grao gainsongyarao ar maniyarao se. Sainsi khali Jisu boni yaohon rikyarao jang rong ha gahi bonsi khe thiba, Tha, kharnai narha jing thangnang. Bonsi jaokhlai langba ha bo thuba. Sibringya! Sibringya! Jisu, jing de thima jakha. Dithong thongseng du, gilikma jakha. Ning jing khe sogo. Jing khe sogoma le. Nini lon malabra? Ar Galili niphrang bonsi kharnai narni Gadara ha jaokhlai langkha. Jisu, judaoyaba Madai ni basa, ning snadi nangjaoba, ang bidu, ang khe dukhu dari. Nini bumu snadi? Buthu. Gabra jing bidu, jing khe kharnai guthu ha daising. Ono buthu ha haising ha. Oi! Phaiben! Mathao! Mathao! Sogo buthu subung niphrang baigohi phaiben! Huno buthu niya hapsingba. Era niphrang thang. Ning jadukar, thangla. Era nising ning baigolang. Baigolang. Era niphrang thang. Ning bra thangdu, ang bo thangphama. Ang khe ning langpha. Noha thangphin. Madai snadi nini dangrikha, sainthi. Jisu ar boni yaohon rikyarao Bethsaida ha thangkha. Thikhabo subungrao tharmaihi bo khe rikphaba. Senjer kherekha, Peter thiba. Gabra, subungrao khe haithar ha. Bonsi nolai ar rogong ni phadain buthu ha thangdada, thuma jima smai baila thing, era hagra se. Nisi jar ning asaba jima ri. Hon pher bua ar na magin mamang dong. O Gabra Madai, muluk ni raja, ha niphrang jimu khaikhoriyaba, nini hamthai jathing. Ibu de kamang thaosisi. Kamang thaosisi jakha. Subung buthu ang khe sere thidu? Sereba ning khe Baptist John thidu. Gibin thidu ning de Elija. Gibin thibodu gada ni gorasali saosi se thangphin phaiba se. Nisi la snadi baodu? Ang khe nisi sere thidu? Ning Madai ni sogoya. Ebo khe saosinebo da sainthi. Masi basa dukhu hamsining jama ar garjaoma. Bo khe sthai lanangkho. Thikhabo saintham yahon ha thangphinma. השמים מספרים כבודך, ומעשיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע אומר, ולילה ללילה יחווה דעת. Ang jang asaba saosi phaiphama? Ang thangma Gabra ning jang. Sgang ha ang thangdada noni subungrao khe thinangkho. Asaba sere hadi hali baha yahon naiphin re, bo Madai ni raji ha gathaiya. Asaba ang jang phaima nangjaore, jar khe blaoma nangma, nalai kros baihi ani yahon rikpha. Sere jarni hayu khe sogolare gmama. Ar sere ani khlaihi jarni hayu khmare goma. Subung saosi khrip habsao bubra jahi, jarni bese gma khala nadi lab? Asaba subung ang khe ar ang slingriba khe lajire, thikhade marsi basabo muima jang phaikhali bo khe lajima. Abai ar gathar daorirao muima jang phaikhali. Ang gibi khe thidu, saophao subung eraha dong, bonsi Madai ni raji nuyasi thiya. John, James ar Peter khe langphahi hading ha Jisu bima thangba. Ar bo biba ha boni mukhang slailangba, ar boni ri buthu bo guphu jahi jnaphraba. Bohaning subung gini bojang sainlaiba. Bonsi Moses jang Elija dambrani muima jang baigo phaiba. Ning Madai ni khusi khe sotha rima. Jerusalem ha ning thima. Bonsi phaiba ha Jisu khe thiba, Gabra, jing era dongba bisi hamnang. Jing noh matham dangnang. Ningthane, Peter sainthiba, Mosi nebo ar Elija nebo. Jimi bonsi khe khlep phungba ar rigyarao khinba. Jimi niphrang khurang masi thiba, Bo ani basa thaikhaoyaba, boni grao khe khna. Sling riya, sling riya, khasaohi ani basa khe nairi, khasaohi nairi. Bo sening ani basa de, yanghung ruyarao khe ang rikphen rikha. Unisi balaiya. O lonyayarao ar gama ginyarao, nisi jang ang bislai sosi dongphahi naisoma. Nasa khe era labu. Boni mukhang bo hamkha. Hai, gmangthao sisi. Jing khe biba slingri, John boni rigyarao khe slingri balai. Edehe ning bi, Sorgo ni jini Bupha Madai, nini bumu man jathing, nini raji phaithing, sorgo ha ning nangjaobalai ning habsao habo jathathing, jine nalai ni jimu ri, jini phap khe maph khlaibalai ning, jingbo jine lagai nayarao khrip khebo maph khlaitharkha. Naigrikha jing khe dalangphari, sengsra niphrang jing khe sogori. Sain, nine rinang. Smai, ning mainang. Derga do, ningne derga khuru rinang. Asaba sere sainre, bo mainang. Sere smaire, bo maire. Asaba sere derga dore, derga khuru rima. Nisi asaba bo jathing, bupha basane rinang. Bo na sainba ha jubu khe, ar bo daodi sainba ha yong khangkhrai khe. Asalai hamya khabo, ning basane hamba riba ringdu. Sorgo ni Bupha bisi bangdao hi sere boni ha sainre, bese gathar khe bori nang. Ang nisi khe thidu, thanghi dongba ha jima khe nisi dabao. Ar snadi khe saoha ning gainma, hayu de makhamtha nangdao, ar saomang de ritha. Dao buthu khe naisang, bonsi gaiya, raya, ar maikhobo dangdaoya, bonsi khe Madai jiriba. Nisila daotha bisi moillo bangdao. Nisi sere hamsi khaja dada, hayu khe laodao riphudu? Ning olai basasa khe blaiya khade, gibin ni khlaihi waimu danang. Nisi khimsangbrang khe baola, bede thangba. Bonsi dangya diya. Solomon khrip janama jang khim bar silai mamang bo jar khe majang riphuya. Madai se hagrani sam khe dini gainriba dakhna waiha dangsingma. Bisi hamdaohi bo gainrinang. O lonma khasiyarao. Jing khe lonma raodaori. Yaolai gronglai mamang lonma dongkhade ning thiphunang. Ebo malbari phang khe gukhur dada jarni dimlang ha khaisingtha. Ode bo olai ning janang. Phap jarimane naigrik phainang. Sere niphrang phainang, bo dukhu mainang. Ebo basasayaba saosi mamang khebo phap ha grai ripha thade, bo gorna ha longthai khaphahi dimlang ha dangsingba hamdaokho. Madai ni raji la bedelai, edehe. Subung saosi yaolai grong langhi boni phadain ha gaihiba, buphang jahi dekha jukha, bedep buthu ha dao buthu bithip thipkha. Bo snadi thiba ang tharmaiya lao. Khajna khrangyarao jang ar gusurao jang jomjabani jiphaba lingphaba. Subung hamhi dongyarao ne doctor nangya, limyarao ne se nangba. Man gnangyaba subung khe khaslairimani ang phaiya, phaphi ne se. Rajini grao khe jina sainthikho, ar dongkho na sumo? Dol khasiyarao, nisi dakhin, nisini bupha raji khe khusi jang rinang, nini don khe phainthar hi dukhisarao ne rang khe ronri. Rang ri ar don buthu khe sorgo ha thathila, ora hamya jaya, ar bangyabo jadaoya. Oraha de makhao khaophuya, ar madabo jiphuya. Braha don dongre, oraha khabo dongre. Masainjik, ning limba niphrang hamkha. Naisang, hamkha, gamang thusise, phai naiphaisa, bo hamkha. Bakhan, Gabra ne. Maithai 18, Madai ning khe dengba, Rabi. Khusi dangmane, basain saindo maidu. Bo basain buthu ha hamri jongmane phai. Thikhabo, Sabat basain hade jaya. Jamaisiyarao, asaba nisi musu niya de misur khe bokho niphrang di khainmane Sabat basain ha khahonma nangma se. Nai, ebo Abraham bojom niphrang yaryaba, maithai 18 soithan jephi dengba. Sabat basain ha bo khe sogo phuya na? Hamba sling riya. Thaoglao ni hayu ang mde maiphuma? Ang bede hamdaoba? Madai khe garhi saosi hamdaoya. Dara khe ning tharmaindu. Gaora ning dajabai. Subung dasathai saosi khebo mosol jang dathi singbai. Nini buma bupha khe man khlai. Ang ansa niphrang khrip dara buthu khe mani phaphudu. Thikhabo khusi masi soyakho. Nini don khe phainhi dukhisa ne ronma nangma. Ode ning sorgo ha gnang janang. Ode ang khe rikpha. Thikhabo jing khamaiya se, gnang se. Gnang subung de Madai ni raji ha hamsining hapma dusabi. Gnang subung Madai ni raji ha hapba dusabi. Thikhabo gnang subung tha de simi khamao khe mihur jorao langma laidaokho. Ode thikhala sere gophuma? Snadi khe marsi blaiya, bo khe Madai blaithardu. Braha ebo janang Madai ni raji? Madai ni raji de ulai nujao gothai phainang niya. Saosi thiya, nai, era dong, ora dong. Madai ni raji nini khaha se dongba. Bubli sophainang jekhali ning marsi basani basain khe naimani nangjaonang. Thikhabo ning nuya. Wai gujli hi nokha sao jana balai, ar saikhosi niphrang saikhosi jana balai, marsi basani basain ulai jama. Thikhabo bo hamsi dukhu jama ar dinini subung jang garjaoma. Sorgo jang habsao gma langba laidao nangkho. Dara ni bono giji sayaba khebo sakmaba thade. Ang thidu gorasali ar rajarao, nisi nuyaba khe naima mijingba nuphuyakha. Nisi khnayaba khe khnama mijingba khnayakha. Jing snadi khlaima? Laisima Gathar snadi thiba, bedehe ning phaisoba? Gabra Madai khe khasao, nini kha jang, nini bese jang, nini bol jang, nini baoma jang, nohari khebo jar khe lai ning khasao. Ning jadu, ode dang, ning thangnang. Ani nohari le sere? Sibaiyarao. Kaisar la bedehe? Gadaha subung saosi Jerusalem niphrang Jeriko ha thangba. Makhao bo khe remba. Sethar hi, do hi, su hi galangba. Ede jaba hojai saosi bo lama khe phaiba. Bo subung khe nuhi gine hi thangba. Olaining Lebi saosi oraha phaiba. Ode bo thanghi naihikha, ar degaohi bo thanglakha. Thikhabo Samari subung saosi bo lama khe daopha bubaha, bo subung khe nuba jang bo hamsining khasaolakha. Bo subung ni ha thanghi, bumai ha thao ar ju khe lukhruhi khaphung riba. Ode jarni mi basao ha garihi, hotel masi ha langba, ora bo khe naisoba. Nokha naihi hotel bubra ne guphu ni rang magin riba, ar bo khe naisomane thiba. Ang phaiphinhi bone bislai nangkha, riphin nang. Bonsi gatham ha sere nohari ni khusi dangkha, makhao jang remjaoyaba subung ni basao ha? Bo khe khasaoyaba subung. Ningbo ode dang. Oho, ani ha ansarao de phaila thing. Boni si khe nisi dama thaobai. Madai ni raji de boni sini se. Nisi khe gibi jang ning thidu. Asaba sere Madai ni raji khe nana ansa lai ajaolaiya, oraha bo thangphunang niya. Sere ani bumu jang lamjaore, ang khe lamjaoba. Sere ang khe lamjaore, ang khe haiyayaba khe lamjaoba. Nisini bisingya khasi daoyaba dedao thaojama. Hoi, snadi jaba, snadi jaba? Nazareth ni Jisu lailangdu. Jisu! Jisu. Hai. Hai, Dabid ni basa, ang khe ning khasao. Snadi khusi ning ang khe nangjaoba? Ang nuphinma nangjaodu. Naila. Lonma ning ning khe hamrikha. Ang nukha. Ang nukha. Ang nukha. Jisu Jerusalem ha thangba ha khrip habo subung badam badam goronba. Subung buthu bo khe gomani lama phnurimane ar Madai ni raji rao khe sibringmane bilaba. Ebo subung gibi janing gorasali. Ani Gabra ar slingriya, ning ang khe sogo. Gabra, jing khe sogo, jing khe sogo. Muima jathing. Gabra, jini lama phnu. Subung buthu Jisu khe slingriya ar sogoya thihi manilaikha. Jerikho ha khajna khrangyaba Jakias thihi dongba. Khajna khrangyaba se bo. Jisu khe hamsi naima mijinghi bongphang ha gakhuba. Jakias, nakhai, gebre. Dini nini noha ang dongma. Ani noha? Boni noha sere dong re? Jakias Jisu khe bedehe mithiba? Khnala, ang rima, ani don khe gejer gorib ne, ang sereba khe thokhi khade, bone riphinma, phantha bri bangdaohi. Khajna khrangyaba khajna riphinma khe ang de lonya. Ebo japhuya. Ebo noha dini goma phaikha. Ebo subung Abraham ni masi bojom ning. Masi basa gamayarao khe smaihi sogoma phaiba. Khnala, jing Jerusalem ha thangma. Gorasali masi basani basao ha rebyaba khrip gibi jama. Gentile rao ni yaoha bo khe yaophama. Bonsi musuma, bo khe laji phunuma, khudi thuphrama, bo khe suma, sthaima. Thikhabo saintham jang baijaphinma. Jisu marsi ni phap ni khlaihi sthai jaoma khe mithilakhabo, bo Jerusalem gede thangba. Khrip subung phaibani khajaphinba ar bo khe raja thihi maniba. Rabbi, yaohon riyarao khe phrik phrik dongri. Ang thidu bosi khe phrik phrik dongri khade, longthai buthu ning jiri khaobo nang. Santi, man, don. Jisu Jerusalem ha sampha phaiba jang bo hathan khe nuha hi graba. Nisi buthu, ebo basain ha santhi lama mithikha, thikhabo nisi nuya. Basain sophainang jekhali dusmon nisi khe khurung khading tharnang, ar khrip gedebo nisi khe gajeb tharphainang, ar ebo khurung bising ha nisi khe sajamnang. Ning jang sasik, ar bonsi nisi khe longthai thaisibo haigarnang niya, bede thikhade daobai phaibani bubli khe ning tharmaiya. Jerusalem ni madaikho gathar de jiyaba slaijiyaba hathan jatharkha, khilim kholai jayakha. Thongma, thodo, thosni, thojai, thosgu, thoji, thojise, thojigini, thojitham, thojibri, thojra, thojido, thojisni, thojijai, thojisgu, thokhon, thokhonse, thokhongini, thokhontham, thokhonbri, thokhonba. Ede rebdu, ani noh de bikhoni noh jama, thikhabo nisi makhaorao ni bethep slamkha. Bo mi buthu ni khlaihi thangdu. Remthao, remthao. Sonturi khe longha, sonturi khe longha. Politics rao jang dormo hojarao ni bising ha bujut baigoba. Subung buthu Jisu khe raja thi baibani khlaihi. Ang mithidu, gabang subung bo khe raja thihi bakhan khlaidu. Raja? Bidin gaori makhaorao ni raja. Jing sgang habo nukha. Bonsi ode bringdu, thangdu, bolao langladu. Ganalai daja, bo khe rigyarao nalai bangdao phalangdu. Subungrao bo khe hamjaodu. Ar bo khe raja baodu. Ang nisi khe khna riladu. Ebo subung bujut khlaidu thikhade, nisi bainjolama nangma. Bo grao janaidu. Jingbo Galili sa khe mathaoma nangkha. Jamai siyarao reb hoja ar Pherisi buthu dolsi. Bo hamsining musuba bangdaobani khlaihi Jiwsrao bo khe rikba bangdaokha. Boni bo dusmon bangdaokha, musu jaoyarao niphrang. Jisu madai khoha dukhisa banji khe thamani rang thogin dan riba khe nuba. Bangdao riphunang niyakha. Ang thidu, khrip thabo ebo dukhisa banjik riba bangdao thao. Gibinrao ni dan jakha bonisini rangkho niphrang haglaiyaba. Thikhabo ebo banjik la dongba sikhe rithar laba. Sainthi, ebo buthu khe bede thiphuba, sere nene grao riba? Ang nisi khe duha singri khinang. John Baptist riyaba la Madai niphrang na masi niphrang? Jing sumde hi thima? Madai niphrang se thibo nang, jing khe thikhala, John khe lonya lao. Marsi niphrang se thikhade longthai jang lemma. Bonsi John khe gorasali thihi manidu. Ebo bra niphrang phaiba jing tharmaiya. Ang bo nisi khe thiya, snadi raoma jang ebo khe dangba. Gadaha subung saosi angur bagan dangba. Ode bo bara rihi budu galao daobai langba. Angur thai khaoma bubli japhaikha. Odebani leng khe hayaba. Boni sini phrang jarni phanthar ajaomane. Barathirao leng khe dohi yaokhong ja haiphinhaba. Ode gibin leng khe haihaba. Ar bonsi khebo dohi laji phunuhi yaokhong ja haiphinhaba. Ode mathamba leng khe bo haiba. Thikhabo bonsi bo khe bumai phanang hi lemon haba. Ode angur bagan bubra thikha, ang snadi khlaima kho, ani basa khe ang haima. Bo khe la man khlainang thibo. Thikhabo barathirao bo khe nuhaba jang thilaiba, ebo bubrani basa, bo khe sthaihi ha noh khe jing latha lanang. Gabra ar sainthi kho. Ode bonsi bo khe bagan niphrang lemhon hi sthaikha. Ode jang bagan bubra la bonsi khe snadi khlaima? Bo phaihi bo subungrao khe sthaithar hi bagan khe gibin ne yaophama. Laisi Gathar ni ortho snadi? Dangyarao longthai hamya thihi gariyaba, khrip thabo nangdok thaoyaba japhaikha. Asaba bo sere longthai ha grai phnare gili tharma se. Sere niha bo longthai grai re, bo haduri jatharma. Siblingya, ning slingriyaba buthu jadu. Jing mithidu, subungni man khe ning nangjaoya, thikhabo Madai ni baothai gibi khe sebringdu. Thiri, Rom raja ne jing khajna rimane jini ha dara dong na giri? Girikla, Gabra, sthai singma se. Rang khe ane phunusang. Ebo sereni bumu ar saokhuli? Kaisarni. Thikhade Kaisar ne ri. Kaisarni bustu khe Madai ni khe Madai ne ri. Eboni basao ha ning nadi baodu? Duha khari giriyaba honi mel, baiglai thiyaba rogong sophaikha. Jisu Simon Peter ar John khe baiglai makham salaimane haida haba. Ang dukhu jabani sgang ha baiglai mel ni makham khe nisi jang jiphama nangjaodu. Ang thidu, Madai ni raji ha eboni ortho khe ritharya si ang jidaonang niyakha. O Gabra Madai, nini hamthai dongtheng. Mulug ni ning ning raja, buphang ha bathai thairiyaba. Ebo khe lahi nisi khrip jang ronlaileng. Ang nisi khe thidu, angur bidi khe Madai ni raji phaiya si ang lengdaonang niyakha. O Gabra Madai, nini hamthai dongtheng. Mulug ni ning ning raja, habsao ha jimu labuyaba. Ebo ani saomang nisi ne riyaba. Ang khe wainsomane nisi ebo khe dang. Nisi ne renyaba ebo bela dara gadain ani bithi jang. Thikhabo naila, ang khe phainsingyaba ebo table ha dongphadu. Madai ni baothai ha marsi basa gibi jang ning thima nangma, thikhabo phainsingyaba bisi dukhu jang. Ai, japhuya. Bo sere khe thiba, bo khe sing. Ebo japhuya. Ang ning khe gariya. Nisini bisingha khrip tha dedaoyaba khasima nangma. Ar hoja lenglai jama nangma. Sere dedao thaoba? Jimane khamyaba subung? Na suar jayaba? Khamyaba ning janaidu. Thikhabo angla suar jayaba. Ang dukhu jabaha nisi dongphakha. Ar abai ane naisomane grao ribalai neng. Nisinebo ang graothai rima. Ani raji ni table ha nisi jima lengma. Israel ni jadi majigin khe nisi singhason ha khamhi yawaima. Thikhala sere thisingma? Simon, Simon, naila. Soitan nisi khe naigrikma mijingdu. Hamba khe hamya niphrang saikhuma, mairong niphrang jijai khe jaokhlabalai. Thikhabo graiya mane ang nini khlaihi bikha. Ani ha phaiphin khali nuphlungthu khe ning raorima nangma. Gabra, ning jang ang phatho ha sosibo thangma, ar thibo thipha nangkho. Ang thidu Peter, daono gisiyasa ni ha, ning ang khe alangtham tharmaiya thima. Nisi khe rang bakho ar jutha girihi ang haiba ha nisi dukhu maikha? Niya, dukhu maiya. Thikhabo duha rang ar bakho dongyarao jila. Sere niha susung giri bonsi rijen khe phainhi braila. Ang thidu kho, laisima gathar ha rebdu, phaphirao ni bising niphrang bo khe saikhuba. Ani basao ha rebyaba gibi japhaikha. Nai, Gabra era sisong gongin dong. Janangkha do. Ar Jisu khe bedehe sthaiphuma, boni bisar khamba khraorao ni mel. Ode Judas Semphong Iskariot niha Soitan hapkha, bo saosi rigyaba. Bo khraorao jang Jisu khe sthaine sainlaiba. Jisu Jerusalem niphrang Olive hading ha bima thangba. Naigrikha glaiya mane nisi bihi donglai. Jisu khe Judas Iskariot guphu thothemji jang phainjiba. Jisu tharmaikha, marsini phap ni khlaihi thimane bubli sophaiba khe ar bo biba. Abai, ning nangjaokhade, ebo bela khe nekhaore. Thikhabo, ani niyahi ning nangjaobalai jathing. Sorgo nising daori nujaohi bone raoma riba. Ar boni gilimji bithi bodo graibalai haha graiba. Nisi sumjabani thuba. Baija. Naigrikha graiya mane nisi bihi donglai. Judas. Masi ni basa khe ning khudim hise phaisingba. Gabra, jing sung yang daima. Phai, bo khe rem phai. Janang khat o. Gmang thaosisi. Nisi sisong jang goda jang phaima nangbala ang dakhait na? Ang Madai khoha nisi jang nalai dongba, bohaning nisi ang khe remma baoya. Duha se bubli maiba? Andar ni raothai dongbani. Bo khe rem. Hamsi raokhi. Siphaiyarao bo khe hakhli ha langhi Jews raja thihi musuba. Ebo raja rigayaba. Nadi jama, jing khe sainthi sang. O gedema, ning jing khe suguma na? Ning jing khe suguma? Ebo bo Jisu jang dongphaba. Masainjik, bo khe ang basaobo mithiya. Ang bonsi khe dongphaba nuba. Nini dangyasa. Bede jajaodu siriba khe naikhu haba ha. Ningbo saosi lugu se. Ang de niya. Ebo subung de Jisu jang dongphayaba ning, bede thikhade bo Galili ni subung ning. Ning thangla. Ning snadi khe thiba ang tharmaiya. Jisu Pithar khe naiphin haba. Gabra thiyaba grao khe Pithar waiso phinlaba. Daono gisiya saniha ning ang khe alangtham mithiya thihi thima. Gabra jing biladu nang balai dang. Nini raothai dedaoyaba dara mothe dang. Ning ajiyo adaini grao khe badaibaha maph khlaiyaba. Ning thamsi baigo khabo, bonsi khe ning khamaya. Ning bonsini basaoha khasaoma, smai ar manima dongbani khlaihi bonsi khe ning sogoba. Ning khe sere doba, thisang? Thiphusang. Ning khe duha sere doma? Jakha. Khnasang, jakha. Bo khe melkhuwa labu. Thang. Dormo melkhoni khraorao Jisu khe singmane bojom jalaiba. Jing khe thisang, ning ning sogoya na? Nisi khe ang thikhabo, ang khe lon nang niya. Ar nisi khe singri khe singkhabo, nisi thiphin nang niya. Thikhabo duha niphrang marsi basa dedaoyaba Madai ni yaodaha khamma. Thikhala, ning Madai ni basa? Ning thidu ang ning. Olei thibane bone sere khimotha riba? Gajaikha. Jing bo thiba khe khnatharkha. Bo khe Pilat niha langma. Jadu, jadu, bo khe thik khlai. Him. Ode bo khe Pontius Pilat niha langkha, Roman naisuyani bisingha khrip tha hamya daothaoyaba niha, kros ha rijing rijing bo khe dikthaikha. Snadi khe nangjaoba, nisi ili phrongma hala. Subung khe bujut khlaibani jing remba. Madai khoni hathai ha dophlong siphlong khlaiba. Boni sasti snadi jama? Bo khe sthai. Ebo subung khe sthai mane ang bisar maiphnangya. Jing gajathai maikha, subung khe raja ne khajna dari thibaidu, ar jar khe thiladu, sogoya raja. Raja? Ning Jews rao ni raja se? Ode ning thidu. Galili ha bo jenba, duha era phaikha. Galili ha se? Ebo subung Galili ni se? Thikhade, jing Herod khe dangri nang. Bo Jerusalem ha dong naidu khoda. Herod ni alang. Ning jar khe sere baolaba? Nini yaohon riyarao la sere? Ning gmangthao sisi phunu phudu thidu. Ane phunu sang. Gabra, subung buthu khe bo hamya khlaithardu. Bo jar khe raja thiladu. Ebo subung raja? O gedema, sin hamsi phnangri. Pilat niha haiphin ha, ebo boni haphai se. Ebo subung sdaita gothai musi khusi dangya. Ang bo khe dorihi haiger hama. Ebo mel ha ning khasaohi saosi subung khe jene haiger ri. Jing khe haiger Barabas. Barabas. Ar ebo subung khe sthai. Barabas khe haiger. Bo khe dikthai. Bo khe dikthai. Ning bo khe sik. Bo Jisu. Bo khe nisi dukhu dari khlai. Haiger, bo khe soya gase. Bo musi gajaya. Bo khe sugu. Thikhabo bonsi Jisu khe dikthaimane bol jang jirik khaohi ning dongba. Odejang Pilet Jisu khe sthaimane grao riba. Nam jabani ar subung sthaibani Barabas phathowa ha jebjaoba. Bo khe haiger hi Jisu khe dikthaimane bo bonsine yaophaba. Gene la, gene, gene la. Bo khe dadi bin. Gene la, gene la, gene. Degaosang. Bijing ha. Degao. Ning era da dong. Ang thidu ning degao. Baija. Baija. Ning, nini bumu snadi? Ang Simon Sairini. Era phaisang. Wadu dainkhru. Ning bain busang. Dei hemlang. Gene. Gene. Degao. Kha hemlang, lamari. Gene. Gene la. Gene la. Gabra, jing gradu, ebo khe ning ning lingla. Gabra lingla. Jerusalem ni masainjikrao, nisi ani khlaihi da gra. Jar ar ansarao ni khlaihi nisi grala. Hagra gakhrang jaba haning elei jakhala. Khreng khalila nadi janang. Madai juru thing. Nisine jing binang. Duha thang. Jai bol seng. Hem. Gibre daohi. Gibre. Tha. Tha. Ning sgang. Tha. Thang da thang. Dei thang. Tha. Bo khe langha. Baija. Ning bojol dise. Wadu khuru. Abai, bonsi khe maph khlai. Bonsi snadi khlaiba tharmailaiya. Bo malai khe sogo phudu, jar khe bo sogo lathing. Ning sogoya thikhade, jar khe sogo, kros niphrang nakhai. Khusi gmang giniyaba ning jene phunu. Jisu khe makhao gini ni gejer ha dikthaiba, Madai ni gorasalirao, maithai jang rja rja sgang ha thilangyaba grao gibi japhaiba. Ebo Madai ni ri gathar gibiyaba se. Ning phaiger, rajikhokho, ede khlainang, khaoji gaolainang, ning khobal hamsabi. Ning dilakha, bo khe ning snadi khlaima. Boni krosao ha grao masi rebba, ebo Jiwsrao ni raja thihi. Jiws ni raja thikhade ning jar khe sogo. Ning sogoya niya. Sogo jar khe, ar jing khe bo. Madai khe khinya, bo sthai jaoba baosi. ning jang musi gajai dangyahi Jisu, ang khe wainso, ning raja japhai khali. Ang grao ridu. Dini ning ning dambera ha thangma ang jang. Sainjer bubli ha gontha 3 khrip raji ha sainbli sosi andar jatharba. Madai khoni ridim basao niphrang bakhla sosi jigaotharba. Abai. Nini yaoha ang yaophaladu. Ani bese khe. Siphaiyarao ni gedeba jathai khe nuhi bo Madai khe muima khlaihi thiba. Madai ni moima jathing, ebo subung gathar ar gibiyaba se. Arimathia ni Joseph dormo hosom ni saosi subung gibiyaba, ebo khusi khe dangmane sani jaoya khabo, sain juroba jang khlimma basain ni sgang ha, Jisu ni mangthi khe phipmane Pontius Pilate ni ha sainba. Jing khe maph khlai, jing Gabra ni mangthi khe rikphaba se. Khrip bo phaila, phaila, Sabath basain sophai dikha. Haithibari phorongma ha muli slamyaba khe labuhi bonsi phibyam ha phaiba. Bonsi phibyam ha longthai ni khaoyaba khe nuphaiba. Ar bonsi bising ha naising hiba de Jisu ni manggathi girikha. Sumjabani gathang khe githirao ni ha nisi smaiba, bo eraha girikha. thangphinkha. Bo Galili ha dongba ha nisi khe thiyaba khe wainso. Marsi basa khe phapirao ni yaoha yaophama, dikthaima odehe saintham jang thangphinma. Khnasang, longthai khe nekhaokha, jing naisingba. Jini Gabra ni mangthi de giri. Langlakha. Thiba, Gabra ni mangthi giri. Ang subung gini nujaoba. Daori jinadu, sainlai ning, jing khe thiba, gathang khe sumjabani smaiba, githirao ni ha, ebo gibi se. Gibi ning, gibi ning. Jing nukha, nisibo naila thasang, phibiam khongja se, jini Gabra giri. Bidar, jini grao khe lonya daja. Gini yaohon rikyaba niha Jisu nujaophinba, bonsi gibin niha khaja phaiba. Gabra de baija phinkha, Simon niha nujaoba. Bo khe jing basao mithiyaba. Lama habo. Bo hon sgaoba se bo khe mithiba. Emos ha, oraha bede bo sohiba. Nisi jang santi dongtheng. Sumjabani nisi waimu nangba. Sumjabani nisi kha bangba. Nai, ani yaoyaga khe. Ar nisi hamsisi nai, ang neng. Dopha nai nisi mithinang. Beseni bahain begreng giri nisi ang khe nubalai. Ebo buthu khe ning ang nisi jang dongba ha sainthiba se. Musi ni dara ha rebyaba, ar gorasalirao rebyaba, ar rajabthai buthu gibi japhaima nangma. Edehe reblangba, sogoya dukhu jama nangma, ar saintham jang thihi thangphinma. Boni bumu jang khaslaimani ar phap map jamani graojma khe khrip rajiya sainthima nangma. Jerusalem ha jen dada, nisi ebo buthu khe sainthima. Ang jarni ani bupha ni graothai khe nisi ne labuba se. Nisi rajima ha jonma nangma. Nokhasao ni phrang Madai ni raothai sophaiya si. Gabra nisi khe hamthai jang naisotheng. Khrip raothai damraha ar habsaoha ane ritharkha. Odebani thang khrip raji khe sling rihi bonsi khe Bupha, Basa ar Bese Gathar ni bumu jang baptis khlai. Ang nisi khe saniyaba si khe manimani bonsi khe sling ri. Odehe ang nisi jang nalai dongphadu, muluk jamba sosibo. Gada haning laisima gathar ha gorasali reblangba, phaphi khe sogomane Madai sugoya haima, ar Madai niha milimane khlaihi. Jisu ni dongthai hayu phunudu boning sogoya thihi. Gorasali Isaiah rebba, Mala Gathar saokhong gin jama ar nana miya hajaima, ar olai ning jaba. Madai boni raothai jang Mary khe saokhong gin jariba, ar boni ha Jisu hajaiba. Laisima Gathar ha rebbalai gmang thaosisi Jisu hajaiba. Madai ni sin ar ebo nana ning sugoya, Madai boni basa jirikyaba. Jekhali subung Jisu khe nukha, okhali Madai ni dara ar raothai khe nukha. Bo subung hamriba ar bonsini phap khe maph khlaikha, ar boni raji ha thaoglao ni hathan khe smairiba. Jisu jarni hayu khe bandai riba ar khrip marsini khlaihi dukhu rijaoba. Odehe bo thangphinlaba. Bede thikhade boni raothai de gitsini raothai tha dedao. Jisu sogoya thiba, ani hayu khe riphudu ar laphinmane bo ani ha raothai dong. Boni hayu de gorasali reblangbalai sogoyani hayu dongthai jama. Jisu ni hayu niphrang ning Madai ni graothai de gathar ar slaidaoyayaba thihi mithidu. Gibi jang ning Jisu de Madai ni graothai. Jisu nising ning muluk ni subung ne Madai jar jar khe phunuphlaba. Jisu jar ning thiba, nokha sao ar habe sao gmalanglama, thikhabo ani graothai gmadaoya. Madai miya ar masainjik khe sangsai jenba. Boni sgang ha bonsi khaja sisi dongphumane khlaihi. Thikhabo Madai khe lonyakha, ar boni grao khe maniyakha. Laisima ha ede rebdu. Khrip subung phap jakha ar phap ni mailam thimane se. Phap jayarao de Madai jang dongpha phuya. Mel majla khe Abraham basani saoslai ha sthaimane Madai ribalai, Adam ni sarik surik ni saoslai ha sthaimane Madai Jisu khe haihaba. Ode bo dangba bede thikhade sere Gabra Jisu khe lonre bonsi Madai ni sgang ha phaiphudu. Peter thiba, Jisu ning jakha gorasalirao, edehe thilangyaba. Khrip bo sere bo khe lon lare, bonsini phap khe Madai maph khlaima. Odebani Jisu khe sere rikphare dukhu rijaoba niphrang golanang ar thaoglao sosi Madai jang dongpha mainang. Thiba niphrang Jisu baija phinhi boni yaphri riyarao khe thiba. Khrip rajiya subung buthu ani bumu khe sainthima sere khaslaihi boniya phaiphinre Madai bo khe maph khlaima. Jisu thibakho rigiyarao jang dongphamane Bese Gathar haihama, bonsi khe gibiyaba phunumane ar Madai ni lama khe rigmane raothai rima thihi. Jekhali phaphi masainjik boni phap nising khaslaikha, bo Jisu khe rikphakha. Jisu bo khe thiba, nini phap buthu khe maph khlaikha, nini lonmaning ning khe sogokha. Jisu thiba, jekhali subung gibi jang Madai khe khasaore, boning daogari, Madai bonsini phap khe maph khlaiyabani. Jisu sogoya subung buthu khe boni yaphri rigmane jirikba. Jekhali khros ha Jisu khe lon lakha ar sogomane Jisu khe bilakha, Jisu thiba, dini ning, ning ang jang ning halali ha thangma. Sere Jisu ni yaphri rigmane bisar khlaikha, ebo graothai khe yaowaihi Jisu jang mili phunang. Abai Madai, ning de gibiyaba, ang khe khasaobani ang hamjaoma riladu. Ang dukhu nangdu, nini hukum khe ang maniyahi phap jabani khlaihi. Ang hamjaoma ridu, ani saoslaiha Jisu khe thimane haibani ar saintham ha thibani phrang baija phinribani. Ang hamjaoma ridu, ang phap khusi dangbani khlaihi dukhu jang sasti rijaobani. Ang Jisu khe ani sogoya ar Gabra ne ajaolama nangjaodu. Ang hamjaoma ridu, ang khe ani phap nising maph khlaibani, ar thaoglao sosi ning ang jang dongphamane lama khururibani. Ang jang dongphamane nini Bese Gathar khe rimane ar ane nini lama khe phunu rimane. Bo ane raothai rithing ning nangjaobalai dongmani khlaihi. Ar khrip subung khrip habo bakhan khlaithing. Jisu boni rigiyarao khe thiba, ani melma ani khurang khe khnadu. Ang bosi khe mithidu ar bosi ang jang yaohon rigdu. Jisu ni yaphri rigiyarao bojom jalaiba, bonsi nalai bojang sainlaiba, laisima ha boni grao khe bonsi phuriba. Boni dongthailai dongma nangjaoba ar bonsi boni grao khe sainthiba. Bonsi Jisu thiyaba khe khaha denglakha. Madai ane khrip khomotha khe nokhasao ar habsao ha rikha. Khnala, nisi ang jang nalai dongphama, ebo muluk dongdu si.